Bhuel a chairde, bliain úr mhaith daoibh uilig agus tá súil agam go raibh Nollaig shona phléisiúrtha agaibh agus ádh mór oraibh uilig anois sa bhliain 2023. Is mise Noel Ó Gallchóir, Noel Johnny Sheáin a bheirtear orm go háitiúil. Tá mé i mo chónaí i nGort a' Choirce le bliantaí fada anois. Rugadh agus tógadh i nGaoth Dobhair mé. Múinteoir scoile a bhí ionam. Bhí mé ag obair ar feadh chóir a bheith dhá scór bliain agus d'éirigh mé as an obair sa bhliain 2015. Agus tá mé gnoitheach go breá ó shoin. Tá suim mhór agam i gcúrsaí scríbhneoireachta agus drámaíochta agus litríochta. Sa bhliain 2011 d'fhoilsigh mé leabhar darb ainm Trasna an Ghaoth ina bhfuil scríbhinní m'athara, Seán Ó Gallchóir, Johnny Sheáin. Agus ansin an bhliain seo, sa bhliain 2020, d'fhoilsigh mé an leabhar seo darb ainm Aisteoirí Ghaoth Dobhair 1931 go dtí 1981. ina bhfuil cuntas ar stair Aisteoirí agus Amharclann Ghaoth Dobhair. Agus tá mé ag obair san am i láthair ar leabhar eile fá Thomás Mac Giolla Bhríde agus an chuid eile de stair Aisteoirí Ghaoth Dobhair agus tá súil agam sin a fhoilsiú i mbliana, roimh dheireadh na bliana seo. So, mar sin de, ó d'éirigh mé ó mo chuid oibre sa bhliain 2015, bím ag plé le rudaí mar sin. Agus ba mhaith liom blas beag a thabhairt daoibh ar feadh ré anois ar chuid den obair sin a bhíonn ar siúl agam. Tá 4 phíosa agam daoibh. An chéad phíosa, nó píosa atá ann, hiarradh orm sa bhliain sular thoisigh an dianghlasáil, i mí Bhealtaine 2019, hiarradh orm cur i láthair a dhéanamh ar litríocht agus ar cheol nó an na paróiste seo, paróiste Chloich Cheann Fhaola in iarthuaisceart Thír Chonaill agus fuair mé, chruinnigh mé meitheal do dhaoine idir sean agus óg le chéile fá choinne cur i láthair a dhéanamh in Óstán Loch Altan. Anois bhí seacht mír is fiche ar fad sa sa chur i láthair. Anois níl mé ag dul a chur i láthair anois ach 9 gcinn acu sin ina bhfuil blas beag den tsaibhreas staire, seanchais, scéalaíochta agus amhránaíochta anseo i bparóiste Chloich Cheann Fhaola. Bainigí sult as an chéad phíosa seo. É mo chineál 's mo ghaolta ansin leis na glúnta Chuir siad sa ngearradh agus bhain siad 100,000 fáilte a chur romhaibh anseo agus toiseochaimid b'fhéidir go fileata. Amuigh thíos anseo i gCloich Cheann Fhaola tá an suaimhneas agus an t-aoibhneas thar áit ar bith sa tír seo dá bhfacthas i mo thriall. Tá an fhírinne in achan líne dá bhfuil mé anseo a scríobh fá dtaobh don áit 's do dhaoine Tá carthanach, cóir agus fial. Mar gheall ar sin ní hionadh gur minic bhím a smaoitiú go gcaithfinn rith mo shaoil ann fá shonas is fá shó. Go bhfaighinn dídean ann agus scríste ag deireadh mo sheanaoise agus gur ann a ba mhaith liom bheith sínte síos faoi fhód. Sin véarsa as dán a chum Antaine Ó Dochartaigh do Fheis Thír Chonaill sa bhliain 1924 a tionóladh anseo i gCloich Cheann Fhaola. Dán mór fada atá ann, sin an chéad véarsa. Ba mhaith liom fáilte a chur romhaibh uilig anseo ag an cheiliúradh seo do scríbhneoirí liteartha agus amhránaíochta Chloich Cheann Fhaola, idir tír mór agus na hoileáin. Tá meitheal de Rísín nó mar sin idir fhir agus mhná, idir óg agus, bhuel, sean, nach iontach sean muid, níos sine, le blas a thabhairt daoibh do phrós, d'fhilíocht agus d'amhráin an cheantair seo, idir shean agus úr. Anois, fanfaimid, fanfaimid ar Oileán Thoraí agus tá lúcháir mhór orainn go bhfuil Aedín Ní Bhaoill anseo. Seo gariníon do Éamonn Ghráinne Mac Ruairí. Gráinne a máthair, agus tá sé galánta go bhfuil an traidisiún seo ann. Ceolfaidh Aedín anois dúinn amhrán darb ainm Maidrín Rua agus chuala sibh go minic ar Raidió na Gaeltachta Séamus Ó Dúgáin, Jimí Mhéirí Bhilly as Oileán Thoraí á cheol agus tá déanamh breá leis, tá damhsa leis fosta, nach bhfuil a Phádraigín? Breá leis an damhsa fosta. So seo Aedín Ní Bhaoill. Maidrín rua, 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 maidrín rua tá gránna. Maidrín rua nó thíos á lúcháir maraíodh san airde. A dhála dúthair, dúthair, sliabh luathair, 's mé ag cur tar éis mo. Good morrow, fox, good morrow, sir, pray what's that you're eating? A fine focus I stole from you, oh, won't you come and taste it? Anois, agus an bualadh bos mór sin tuillte go maith agat agus cluinfimid ceann eile ó Aedín Ní Bhaoill níos moille. There is a section of landscape in Donegal in the north of Ireland near Kilcarra, overlooking Tory Island, which has been utterly transformed over the past decades by the poems written in Irish by Cathal Ó Searcaigh, Colm Tóibín a scríobh sin. Tá an Searcach ar dhuine de mhórfhilí an domhain, Gabriel Rosenstock a scríobh sin. Um, it, he evokes the mystique of his Donegal landscape with passion and gusto. This is the voice of a sophisticated contemporary craftsman. Uh, Máire Mhac a scríobh sin, agus scríobh Alan Titley an liriceoir is caoine agus is binne dá bhfuil againn. Tá 17 gcnuasach filíochta, 3 dhráma agus 4 shaothar próis foilsithe i nGaeilge ag Cathal Ó Searcaigh, chomh maith le 4 shaothar i mBéarla chomh maith. Is é duine de mhórfhilí na linne seo agus tá a chuid dántaí aistrithe go go leor teangacha eile. Sílim féin, ní hé amháin go dtéann filíocht Chathail i bhfeidhm ar ár n-intinn agus ar ár n-intleacht, an tsamhlaíocht atá aige, rithim a chuid véarsaíochta, saibhreas a chuid samhailtí, íomháíonna agus a chuid meafar, a Ghaeilge lán lé, an tsúil eile sin atá aige. Ach sílim fosta go dtéann sé i bhfeidhm ar ár gcéadfaí. Scríofa don chluais atá sí. Dúirt Diarmuid Ó Doibhlin cúpla bliain ó shin, Ó Searcaigh is conscious of the powerful effect of the music of Donegal Irish and he draws on this more and more in his poems. Nár mhaith liomsa agus Éile agus Conor agus Zara seacht gcinn de chuid dántaí Chathail a aithris i gcaitheamh na hoíche. Dánta atá fréamhaithe go domhain sa taobh seo tíre. Mar a dúirt Cathal é féin, I feel my work is devotional, a celebration of tongue, tradition and place. Tosóimid mar sin le dán de chuid Chathail a bhí ar chúrsa na hArdteiste ar feadh blianta fada. Duine anseo a bhí ar an Ardteist nuair a bhí dán Chathail, Níl aon ní ar duine sin, tá? Bhuel, sin an tuige anois. Míníonn sin cad chuige a bhfuil Cathal ina mhilliúnaí, ina mhillionaire. Alright? Siocair, siocair na royalties uilig a fuair sé ó, ón Roinn Oideachais agus Scileanna. Tosóimid le dán de chuid Chathail, mar a dúirt mé, a bhí ar chúrsa na hArdteiste. Níor thaitnigh saol na cathrach, saol na gconsan chruaidhe le Cathal, agus úsáideann sé logainmneacha na háite, na gutaí boga, le le mo ghrágeal a mhealladh 'na bhaile. Seo a dán, Níl aon ní. Níl aon ní, aon ní a stór. Ní suaimhní ná clapsholas smólaí i gCaiseal na gCorr. Ná radharc níos aoibhne. Ná bucáid stáin na spéire ag sileadh solais ar Inis Bó Finne. Is dá dtiocfá liom, a ghrá, bheadh briathra ag bláthú ar ghas mo ghutha mar sheileastra leanúnacha, agus chluinfeá glingearacht sí ag glingearacht na gcloigíní gorma i gcoillidh Eanna Bhuí. Ach b'fhearr leatsa i bhfad brúchtbhaile bolscaideach i mBaile Átha Cliath, lena leo tráchta gan stad, seachas ciúinchónaí sléibhe mar a gciúnaíonn an ceo le teacht na hoíche anuas ó Mhín na Craoibhe. Agus anois, anois fanfaimid i dToraí agus amhrán atá againn an t-am seo, tá sé ar leath i ndiaidh 10 sna bileogaí ansin, seo amhrán a chum Éamonn Dooley Mac Ruairí agus bhí am ann a raibh margadh millteanach do scadáin ar fud na Breataine agus Mhór-Roinn na hEorpa. Agus mar a deir Eoin Ó Colm sa leabhar, agus bairillí ar mhuin bairillí acu ag fágáil cé Thoraí ag seoladh chun na dtithe seo. Seo Patricia Ní Ruairí le hAmhrán na Scadán. Nuair a théim mo luí san oíche bím ag smaoitiú ar an oíche 's nuair a éirím amach ar maidin bheirim rúid go dtinn bhinn. Bíonn na hainneacha ag cur pléisiúr orm 'na suí i mbéal na bpoll 's a phéist i gceantar dhearg ag cur na scadán thar na droim. Bím ag smaoitiú ar an ngealaí 's ar an bhfad a mbíonn sí ann. Bím ag smaoitiú ar na rámhaí 's a mbuillíonn sa toinn. Bím ag smaoitiú ar an ngealaí 's ar an tréine a bhí sa dúch 's gach uair de chroch minn stiúir uirthi sa tuilleam ina cionn. Óir is deas a raibh na slantra bheith ag soilsiú ar ár mbróg 's go bhfusa dúinne dlúthú 's go minic ná iad a dhíol. Ach caithfimid a dhul le canadh leo maidin olc an t-am san áit a mbeidh lúcháir ar a cheannaí romhainn is buidéal dubh den mionn. Nuair a shuím cois na tineadh bím ag smaoitiú ar an am a raibh mé féin 's mo chara beag amuigh ar bharr na dtonn. 'S go n'fheadar mé sa tír ach an téad atá na tar ag cos na gaoithe is farraige measc eanacha na dtonn. Ach anois atá mé aosta 's mé ag éirí lag breoite tinn, níl mé dúil go bráth le biseáil go síntear mé sa chill. Bheirim alt do Dhia na glóire mar chuir mé isteach m'am ar chreag i lár na farraige measc eanacha na mban. Go raibh maith agat. Anois píosa beag amhránaíochta eile. Ceolfaidh Aedín Ní Bhaoill arís anois dúinn. Ceolfaidh sí amhrán eile as Toraigh, seo Na Buachaillí Bhí Álainn. Agus seo, más cuimhin liom, Clannad, fuair siad léith mhór de na hamhráin atá acu ó Thoraigh agus deirtear i gcónaí, deir siad i gcónaí go bhfuair siad an ceann seo ó Shéamus Ó Dúgáin, ó Jimí Mary Billy. So seo Aedín Ní Bhaoill le Na Buachaillí Bhí Álainn. Bhí a Jimí uainn thar sáile, Caite codlaithe sa Rinn le hála maide Domhnaigh. Cad a margadh talún agus uisce an tí do láidir brístí bhí san fhaisean agus spreagadh an leathar Spáinne. Óró na buachaillí 's na buachaillí bhí álainn, Óró na buachaillí 's na buachaillí bhí álainn. ceol, Aedín, tá glór galánta agat agus tuigbheáil mhaith agat ar na focla agus ar an cheol. Maith thú féin. Anois an píosa beag eile, cúpla véarsa eile anois. Seo ar bharr Chnoc na Naomh atá ar leathanach 15. Chuala sibh go minic Bríd Joe Jeaic, Bríd, ehm, Bríd Ní Ghiolla Bhríde, Bríd Ní Chorráin, a fuair bás cúpla bliain ó shin, ar an drochuair go hóg. Chuala sibh Bríd Joe Jeaic ag ceol seo go minic. Agus fuair Diane an leagan seo, nó na véarsaí seo, ó Bhrian Danny Minnie Ó Dónaill a bhfuil cuid mhór amhráin aige. Ceist atá ann, Cnoc na Naomh. Cén Cnoc na Naomh atá ann? Bhuel, tá an dá thuairim ann gur seo Cnoc na Naomh, gur Pádraig Ó Dónaill a chum an t-amhrán seo, é a chum thíos cois na Trá Dubh agus cuid mhór amhráin eile agus tá Cnoc na Naomh in Árainn Mhór agus bhí sé ag obair istigh in Árainn Mhór agus rud ar bith tá sa n-amhrán seo, tá sé ag cur le Árainn Mhór. Ach san am chéanna, Má, nuair a léann tú seo, tá sé cosúil le Cnoc na Naomh, caint ar an loch beag faoi agus an fharraige. Anocht, Cnoc na Naomh i gCloich Cheann Fhaola tá sé. Right? So, anocht, Cnoc na Naomh i gCloich Cheann Fhaola, seo Diane Ní Chanainn le amhrán galánta ar bharr Chnoc na Naomh. Ar bharr Chnoc na Naomh is an lae geal ag briseadh. Lóchrann na maidne ag tógáil a cinn. Ar an bhfad sin ag imeall na spéire, ó a Rí mhór na glóire an aoibhinn bheith ann. An aoibhinn bheith féachaint ar dhoras na hoíche. Ag fágáil de bhealaí le solas an lae. Na cladaí, na gleanntaí, na locha 's na sléibhte, na spéire 's an fharraige ag athrú a ngné. Na haoibhinn bheith ag éisteacht le glór binn na n-éanach Ar bharr an ardáin ag cantain 's ag ceol. Is leo na seanadh d'ofráil na maidne, Sílim go gcluinim an amhrán go fóill. Ar bharr Chnoc na Naomh is an ria gorm ó leabaidh, Ag breathnú 's ag féachaint ar aoibhneas an domhain. Smaointe iontacha a líonadh d'intinn, Smaointe deasa a d'athrú do mheon. Uasaigh an lámh agus eile sa steise. Ag liamhain na sléibhe agus suaimhneas na gaoithe. Cluineann tú siosarnaigh na gaoithe fríd an choiscrígh, is sloigeanna an uisce ar na clocha atá faoi. Tá na huain bheaga bhána go truacánta meidhrí, Tá na maithe aige mar tá sé daoibh féin. Tá na huain a leanúint go breá dá mba dhiaidh sin, nó b'fhearr leo bheith súgradh le héirí na gréine. Thart fá na banna tá na foraoisí scléipí, Ag cuartú a gcoda go fiabhras is go géar. Is iomaí corr beag agus eascann a gheobhaidh siad nó is doiligh imeacht orthu nuair atá siad ag faire. Á ní chluinim ach feasta na fuaimeanna deasa, Babhla mórtar ar maidin thart fá do thaobh, Is ní fheicim ach oíche na radharcanna aoibhinn. Cathal Ó Searcaigh sraith dánta fá phearsain ina cheantar féin a chuaigh i bhfeidhm go mór air. Ina measc, Bean an tSléibhe, Neidí Eoin, a seanchaí sa dán Oícheanta Geimhridh. Ceann a léigh mé féin le gairid ansin, dán Tiontar, Maggie Neidí Lonacháin, agus mar a bhain sí síneadh as an teangaidh agus í ag dul i ngleic leis an fridge, leis an hoover agus leis an electric kettle. Goidé a thug sí ar an fridge? Trunca an tsiocáin. Goidé a thug sí ar an hoover? Scuab an tséideáin. Agus goidé a thug sí ar an electric kettle, kettle an chnaipe. Trunca an tsiocáin, scuab an tséideáin agus kettle an chnaipe. Agus ceann eile a théann i bhfeidhm go mór orm agus atá súil agam go bhfuil seo agam ná seo caoradóir phrothlais ina chónaí leis féin ar an uaigneas. Ina chrábhadh cranracha, ina shiúl spadánta, tá 30 scór bliain de chruas is de chruatan, de chóiríocht bhuan le talamh tíoránta an tsléibhe ansiúd os cionn Loch Altáin. Talamh gorta gann, a d'ól le blianta allas a dhíograise, is a d'fhág chomh spíonta, chomh lomchrámhach le stumpán caoráin. Agus na mianta a bhláthaigh i bhfearann a chroí, thairg siad do dhiabhal solais i bprothlais iargúlta i mbéal an uaignis, an áit ná dtig iamh ar an spéir ach a theannadh is dá ndéanann an ghrian a corrghriúadh. Ansiúd faoi scáth arrachta an tsléibhe, níor aoibhnigh bean le fuiseog a póg, is níor neadaigh suáilcí an ghrá aon lá riamh a mhianta sa chléibhe. Tá siúl an tsléibhe ag a chréadbadh caorach ó óin bhí na madaí go barr na beithígh. Ach tá sé teanntaithe é féin ó bhí sé ina stócach ag na cloiche críche atá thart air go bagrach. Ach amháin nuair a bhíonn braon beag imithe óna chinn, ansin éalaíonn a smaointe as raon a intleachta mar chaoirigh siúlacha in ocras an gheimhridh ag cuartú féaraigh i ndiamhair an tsléibhe. Ansiúd ina chisteanach, ansiúd san oíche, ina chisteanach lom leacach, crop ina chathaoir os comhair na tine, bíonn sé ag humáil agus ag cúthail faoina anáil leis an uaigneas a choinneáil ó dhoras. An t-uafás sin a bhíonn ag drannadh uaidh as an dorchadas agus a chleamhnach ó chuige isteach a hanáil a fháil le le creach a dhéanamh ina chloigín, go díreach mar a dhéanann na luchógaí móra crúbáil agus criomsáil os a chionn ar an tsíleáil. Fadó, bhíodh a chroí ag bualadh le bród nuair a bhíodh an druma mór ar an fhód go bríomhar buacach Lá'l Pádraig ar an Fhál Charrach. Oícheanta anois agus é ina luí ar a leabaidh, cluineann sé druma maolaithe a sheanchroí féin ag dul in ísle brí agus ag iarraidh stadadh. Anois, scríobh Diarmuid Ó Doibhlin fá Thoraí na dTonn, An affectionate insight into the close-knit lives of people on the island. I ndiaidh sé bliana a chaitheamh i dToraí, chuaigh an tAthair Eoin Ó Colm go Fánaid, ansin go Carraig Airt agus ansin go hAnagaidh mar shagart paróiste, áit a bhfuair sé bás i 1981. Seo mar a chuir sé deireadh leis an leabhar, Toraí na dTonn. É ag fágáilt an oileáin i 1962, é féin agus a mhadadh, tá cé Mhachaire Rabhartaigh bainte amach acu, leathanach 22 an tAthair Seán. D'fheistigh muid an bád, chuir amach an trioc agus mo mhadadh. agus d'imigh ar lorg gléas iompair. Rinne an madadh a bhlandar liom, ach in éadan a chosa lean sé suas an cabhsa mé. Ní fhaca mé ainmhí riamh a raibh oiread scaoill faoi, a chloigeann san aer is smúracht ar na ceithre haird fichead, ag dul chun deiridh agus ag teacht chun tosaigh. Bhí sé idir dhá chomhairle cé acu fillfeadh sé ar an bhád nó leanfadh sé a mháistir, go dtáinig sé a fhad leis an bhealach mhór. Ní raibh sé i bhfad san achrann ansin. Bhain sé as go breá tarraingt ar an bhád. Bhí réidh déanta aige agus bhí uaidh an oileán. Chuala mé go minic go mbíonn cumhaidh ar eallach Thoraí i ndiaidh a ndíol ar tír mór. Agus má bhíonn siad ar amharc an oileáin go gcaitheann siad a lá ag coimheád isteach air agus i bhfúithi. Go mbeathaíonn siad iontu féin san im agus sa bhainne. Níor thug mé mórán aird air mar scéal, ach anois ní raibh mé chomh cinnte sin ar fheiceáilt domh na geáitsí a bhí ag an mhadadh. Ní fhaca mé a dhath ariamh a raibh cuma air chomh caillte leis, agus níor sholas ar bith a mháistir dó. An t-ainmhí bocht, níl sé ábalta ar a mhothú a choinneáilt i bhfolach, cha nochtfadh sé a bhrón ná a áthas don tsaol mhór. Nach mór an gar go bhfuil an tréith sin ag an chréatúr, tréithe an eolaí. Ag pilleadh domh, bhí an bhean ansin romham agus an fhoireann i ndiaidh bocsa mór leabhar a thógáilt amach as an fharraige. Is cosúil gur bhuail an bhean de thaisme agus í ag cúlú síos an ché. Chuir sí amach leis an bhealach. Ní raibh neart air agus ní raibh dochar chomh mór agus a mheas mé a bheadh sé, choinnigh dlús na leabhar cúl ar an uisce. Bhí an madadh ansin leis ar a sháimhín só agus obair lena choinneáil amach as an bhád. Ní raibh ní b'fhearr le déanamh agam ná a thabhairt liom idir chorp agus chleiteacha agus é a chur isteach sa charr dá ainneoin. Bhí daoine ag maíomh gur chóir domh cead a chinn a thabhairt don bhrúid bhocht. B'fhéidir, nó bhí cairde go leor san oileán aige. Tá sé beo leis, ach nach é an madadh céarna é. Sílim féin ar uairibh gur fuath mo Bhéarla atá ag cur as dó. Níl aige ach Gaeilge, Gaeilge an oileáin agus go leor daoithe sin. Tá's agam go gcuirfeadh sé náire ar mhórán de mhuintir na hÉireann. Tá amannaí ó shoin a mbím buartha nár lig mé isteach ar an bhád é. Agus sin scéal an mhadaidh, baineadh achan duine a bheartaíocht féin as. Críochnóidh mise agus Éile anois le véarsaí a scríobh Cathal Ó Searcaigh. Tá's agaibh seo go maith, seo dán a d'aistrigh Seamus Heaney go Béarla agus eachtra corraitheach óna óige a spreag ábhar agus teicníc an dáin 'Caoineadh'. Ghoill an t-eachtra go mór ar an ghasúr óg, mar a ghoilleann staid ár dteangaidh dhúchais inniu air. Foilsíodh an dán seo blianta fada ó shin agus tá mé cinnte go bhfuil Cathal níos dóchasaí inniu agus muidinne, go háirithe i ndiaidh oícheanna cosúil leis an oíche anocht. So seo anois Caoineadh a scríobh Cathal in onóir a mháthar. Chaoin mé na codlatacha ar ghort mo mháthara, An lá a bhásaigh Molly, peata de sheanchaora, I gcreagacha crochta na beathaidh. Á cuartú a bhí muid, lá marbhánta samhraidh, Agus brú anála orainn beirt I dtreasú na gcaorach siar ó na hailltreacha. Nuair a tchí muid an marfhas na beanna dó dhreapadh. Préacháin gutha ina scoithe, a hoíche ina beatha, gur imigh an dé deiridh aisti de chreat choscrach amháin agus gan ionainn dheiridh tarrtháil a thabhairt uirthi thíos sna scealpacha. Ní thiocfaidh mé a shásamh is an tort ag teacht fríom. D'fhás sí lena thort mé ag casadh mo cháil liom agus gheall sí domh go ndéanfadh sí ceapairí arán prátaí domh. Inniu tá mo theangaidh ag saothrú an bháis. Annsort na bhfilí, teangaidh ár n-aithreacha gafa i gcreagacha crochta na faillí is gan an inní a tharrtháil a d'fhás ort. Cluinim na smathanna deireanacha is na héanacha cléithe ag teacht go tapaidh a ngoba craosacha réidh chun filleadh. Ó dá ligfeadh sí liú amháin gaile, liú catha a chuirfeadh na creatha dóibh chun reatha. Ach seo í ag creathnú, seo í ag géilleadh, Níl mo mháthair anseo le mé a shuaimhniú a thuilleadh, Is ní dhéanfaidh gealladh an phian a mhaolú. So sin blaiseadh beag anois agaibh do stair, do litríocht agus do cheol Chloich Cheann Fhaola. Hiarradh ormsa píosa a chur le chéile sa bhliain 2019 ar Shéamus Ó Grianna, ar Mháire. Comóradh 50 bliain a bháis a bhí ann. Fuair sé bás i 1969, duine de scríbhneoirí móra na Gaeilge. Agus Anseo, ba mhaith liom just blaiseadh beag a thabhairt daoibh. Seo seó, rinne mé seacht dtaispeántas in áiteacha éagsúla, i mBéal Feirste, in Iúr Chinn Trá, áiteacha éagsúla i dTír Chonaill agus ansin tháinig an Covid agus an dianghlasáil agus chuir sin deireadh leis sin. Seo blaiseadh beag anois de thrí phíosa bheag as saothar Mháire, an seó seo darb ainm Máire, agus míníonn na píosaí iad féin. So bainigí sult as na píosaí seo as an seó Máire. An tríú lá de mhí Eanáir 1968, Ascaill Uí Ghríofa, Baile Átha Cliath. A chara, Níl gearrscéal ar bith agam le tairgint daoibh. Níor scríobh mé aon scéal, fada ná gearr, le 9 mbliana anuas, cé gur ar na mallaibh féin a tháinig cúpla ceann acu amach. Agus ní rún domh toiseacht arís anois ag deireadh mo shaoil agus mo laethe thall. Tá mé ró-aosta agus ró-chloíte, agus tá dhá aicíd eile orm níos measa arís ná an aois agus an chloíteacht. Tá mé in éadóchas fá Éirinn, agus tá aithreachas orm cionn is gur scríobh mé i nDochall a Ghiall. Mar sin de, níl scéal ar bith agam le tairgint daoibh, agus ní cheadóchainn do dhuine ar bith ná do dhream ar bith aon fhocal dár fhoilsigh mé riamh a chur i gcló. Tá mé ag iarraidh dearmad a dhéanamh don díth céille a chuir i mbun pinn mé tá leathchéad bliain ó shoin. Do chara, Séamus Ó Grianna. Cé go raibh mise ar scoil go raibh mé 14 bliana d'aois, ba bheag meas a bhí agam ar an murder machine amaideach i Scoil na Gaelainne. Ón chéad lá a tháinig mé chun na scoile, Agus bhuail an máistir mo sháith orm, siocair nach raibh 'fhios agam gur James Breen ab ainm domh. Shíl mise i gcónaí gur Jimmy Fheilimí Mhullach Phroinsiais a bhí orm. Má théann tú go Cladach Chinn Dúráin, Agus má théann tú isteach sa roilig agus síos go dtí coirnéal na ballóige, tchífidh tú uaigh Labhráis Óig. Labhrás Óg Ó Baoill, a fuair bás ar son a thíre, 3ú lá de Bhealtaine 1916, i gcionn a chúig mbliana fichead. Go ndéanaí Dia trócaire ar a anam. Sa bhliain 2016, bliain speisialta a bhí ann dar ndóigh in Éirinn, cuimhneachán 50 bliain Éirí Amach na Cásca. Agus chuaigh mé féin agus mo mhac Seán agus mo bhean chéile Olive, chuaigh muid ar fud na tíre le seó darb ainm Ó Pheann an Phiarsaigh, ina ndearna muid léiriú ar shaothar agus ar shaol Phádraig Mhic Phiarais mar réabhlóidí, mar Ghaeilgeoir, mar oideachasóir, mar thírghráthóir, mar scríbhneoir. Agus bhain muid sult millteanach as sin. Léirigh muid an seó seo in trí scór áit ar fud na tíre, ó Chiarraí go iarthuaisceart Thír Chonaill go Béal Feirste go Conamara agus bhain muid, bhain muid, sílim, bhain muid taitneamh ar leith as é a dhéanamh cúpla uair i mBaile Átha Cliath, an áit a raibh baint ag Pádraig Mac Piarais leofa. So, seo anois blas beag den seó seo. Seo mar a chuir mise tús leis agus mar a chuir mé deireadh leis. Seo píosaí beaga ó Ó Pheann an Phiarsaigh. Mise Éire, sine mé ná an chailleach bhéarach. Mór mo ghlór, mé do rug Cú Chulainn cróga. Mór mo náire. Mo chlann féin á dhíol a máthair. Mór mo phian. Bith namhaide á mo shíorchiapadh. Mór mo bhrón. D'éag an dream inar chuireas mo dhóchas. Mise Éire, uaigní mé ná an chailleach bhéarach. Fornocht do chonaic thú, a áille na háille, is do dhallas mo shúil ar eagla go staonfainn. Chualas do cheol, a bhinne na binne, is do dhúnas mo chluas ar eagla go gclisfinn. Do bhlaisis do bhéal, a mhilse na milse, is do chruas mo chroí ar eagla mo mhillte. Do dhallas mo shúil is mo chluas do dhúnas, do chruas mo chroí is mo mhian do mhúchas. Do thugas mo shúil leis an aisling do chumas, is ar an ród seo romham mé do thugas. Do thugas mo dhrúis ar an ród seo romham, ar an ngríobh do chím is ar an mbás do gheobhad. Bhí scaifte mór cruinnithe ag geaftaí Chill Mhaighneann, Gach ceann acu nach. Gur brónach a chroí. Príosún Chill Mhaighneann, Baile Átha Cliath. Maidin Dé Céadaoine, an 3ú lá de mhí Bhealtaine, 1916. Tá an t-éirí amach thart ó bhí an Satharn ann. Dhaor cúirt mhíleata chun báis mé inné. Fhuarmharú na hoíche. Tá mo chuid ama ag éirí gairid. Cúpla, cúpla gnoithe beag le críochnú agam. Cúpla paidir le rá agam i gcuimhne ar mo chomrádaithe cróga. Mo dheartháir ionmhain Willie. Slán a Willie, agus beannacht Dé ort ar son do shaothair uilig domhsa i Scoil Éanna agus i ngach áit eile. Ní raibh deartháir chomh fíor ag aon duine riamh is a bhí agamsa. A dheartháir ionmhain, múnlaíodh muid sa bhroinn amháin, sheas muid lámh ar lámh le chéile in am an tsóláis agus in am an dóláis. Thréig tú achan rud ar mo shonsa, ag obair go dian ó dhúth go dúth mar a mhúin mé féin duit, dílis domh go bás. Ba tusa, ba tusa an t-aon chara a bhí agam ar dhroim an domhain mhóir, cara fíor, an t-aon chara a bhí uaim. Bhain tú haidú agus bhain tú cheartú. Is nach mór m'eagla gur bhain tú díotú. A mháithrín mo chroí. Tá mé i ndiaidh an Chomaoineach Naofa a ghlacadh. Tá mé sásta, ach amháin go bhfuil mo chroí ag briseadh ag scaradh leatsa. Seo an bás a d'iarrfainn dá dtabharfadh Dia rogha domh d'aon chineál báis, bás saighdiúra d'Éirinn agus don tsaoirse. Rinne muid an rud ceart, a mháthair. Beidh daoine cruaidh orainn anois, dá mbuailfidh siad muid amach anseo. Ná bíodh brón ort faoi seo a mháthair, ach amharc air mar íobairt a d'iarr Dia ormsa agus ortsa. Mo bheannacht leat arís, a mháithrín dhílis dhílis, agus go mbeannaí Dia thú as an ngrá a thug tú domh, as do chreideamh agus as an méid a d'fhuilaing tú. A stóirín, ná bí ag caoineadh, a stóirín, beidh an ghrian ag soilsiú is nuair atá mé inár tá sé gearr mar is ceart. Is ansin gheobhair ag ceol mar is cóir. Is gairid anois go bhfeicfidh mé m'athair agus i gcionn tamaill beidh muid uilig le chéile arís. Wow-wow, Willie, Mary Bridget agus tusa a mháthair. Slán leat a mháithrín mo chroí. Níl na focla agam le méid mo ghrá duit a chur in iúl. Beidh mé ag smaoitiú ort a mháthair ag bomaite mo bháis. Do mhac ionmhain Pádraig. Nuair a bhí mise i mo ghasúr 10 mbliana d'aois, chuaigh mé ar mo ghlúine oíche amháin in aice le mo leaba agus gheall mé do Dhia go gcaithfinn mo shaol ag troid ar son saoirse mo thíre. Tá an gheallúint sin comhlíonta anois agam. Le blianta fada tá mé ag troid ar son saoirse na hÉireann. Chuidigh mé na fir agus na mná a stiúradh, a eagrú agus a armáil sa dóigh go mbeadh siad réidh chun troda nuair a thiocfadh an t-am. Tháinig an t-am, dar liom, agus chuaigh muid sa bhearna bhaoil. Tá áthas orm anois go ndeachaigh. Tá an chuma air gur chaill muid. Níor chaill muid. Dá ndiúltódh muid troid, chaillfeadh muid. Níl ionainne ach lúb i slabhra na saoirse. Dílis do na glúnta a chuaigh thart, dóchasach sna glúnta atá le theacht. A bhuí le Rí na bhFeart go bhfeicim, muna mbím beo ina ndiaidh ach seachtain, Gráinne Mhaol agus 1,000 gaiscíoch ag fógairt fáin ar Ghaillimh. A suaitheadh an saol 's muid ag caoineadh 's muid tur cé go fuair sé an bhliain Ná hamhlaidh an rós is í ag feochadh 's an binneas a bhí leis an tír Cén mhaith as an óige ag ísliú Cén t-aoibhneas gan súile ná dí Níl uaidh i lonnú na gréine Nuair nach bhfuil ach ár gcéadna saor. Go haghaidh luiche na gréine nach bhfuil ach ar éinne a suí. Agus le críochnú anois, bhí suim agamsa i gcónaí i nduine eile do scríbhneoirí móra Thír Chonaill, sin Seosamh Mac Grianna as Rann na Feirste. Seosamh a raibh saol iontach tragóideach aige, a bhí ag scríobh agus a stad ag scríobh nuair a raibh sé 15 bliana agus fiche, agus a chaith an chuid eile dá shaol beo go bocht agus na blianta deireanacha dá shaol in Ospidéal Meabhairshláinte Naomh Conaill i Leitir Ceanainn. Scríbhneoir ar dóigh ach saol iontach tragóideach. Léirigh mise an seó seo sa bhliain 2015 agus 2016 ann, sílim, 25 háit ar fud na tíre arís agus Idir Dhá Cheann na hImní, sin an t-ainm a bhí air, agus seo blaiseadh beag dó dheireadh mar a chuir mé deireadh leis an phíosa a mhair thart fá uair a chloig. So seo píosa beag, Idir Dhá Cheann na hImní fá Sheosamh Mac Grianna. Samhradh na bliana 1935. Chráigh an tobar. Ní scríobhfaidh mé níos mó. Rinne mé mo dhícheall agus is cuma liom. Ba sin na focla deireanacha a scríobh mé. Níor chuir mé ruball ar an éan fiú. Theip ar an tsláinte orm, deirtear. Chaith mise bliantaí fada ina dhiaidh sin i mo chónaí anseo i mBaile Átha Cliath. Aye leoga, bliantaí gan dóigh, bliantaí an ocrais agus an tarta, an anáis agus an anró. Professor Green, sin an t-ainm a thug cuid acu orm, bhí 'fhios acu gur fear léannta a bhí ionam. Cuid eile acu, Mister Butts a thug siad orm. Bhí mé iontach tugtha don toit i gcónaí agus iontach tugtha do bheith ag dul thart agus ag cruinniú bunadh na dtoitíní, Mister Butts. Corr-sheic an Ghúm. Bhí, bhí deartháir de mo chuid ina chónaí anseo i mBaile Átha Cliath. Tá 'fhios agaibh é. Séamus. Jimmy. Tá eagla, tá eagla orm nach raibh mórán dáimh againn le chéile riamh. Séamus Ó Grianna, Seosamh Mac Grianna. Ní raibh mórán comhrá eadrainn riamh. Bhí an comhrá ag Séamus ag Jimmy, sinne Gaeil a bhain, nár bhain agus nár chaill, a shocair síos agus nár bhain agus nár chaill. Tá mé ag déanamh lá béir a bhí muid, nach raibh muid ar an aon fhocal fá cén bealach a bhí an ghaoth ag séideadh. Phós mé Peigí, Peigí an Chinn Bháin. Ní raibh muid ábalta cur suas le chéile. Chuaigh an bheirt againn ár mbealach féin. Bhí mac amháin againn, Fionn. Fionn an Chinn Bháin. Bhí cairde maithe agam anseo i mBaile Átha Cliath. Cairde a thug tarrtháil orm in am an ghannais agus an ghataí. Proinsias Mac an Bheatha, an scríbhneoir. Niall Ó Dónaill, fear an fhoclóra. Agus fear de mo bhunadh féin i Rann na Feirste, Conall Ó Dónaill, Condaí Mhicí Hiúdaí. Bhí siad iontach maith domh. Ní dhéanfaidh mé dearmad daofa. D'fhág mise Baile Átha Cliath don uair dheireanach sa bhliain 1958. Agus thug mé aghaidh ar m'áit dhúchais i Rosa Thír Chonaill. Chaith mé bliana mar sin thart fán bhaile, mé ag siúl liom mar ba dhual domh, ar seachrán agus ag siúl agus ag siúl liom. Ní raibh mórán trust ag mo mhuintir ormsa i mo dhiaidh. Agus bhí siad ag déanamh nach raibh sé iontach sábháilte mé a bheith thart liom féin. Agus an bhliain ina dhiaidh sin, i 1959, chuir siad i Maigh Leitir Ceanainn mé, go Ospidéal Meabhair-Ghalar Naomh Conaill, St Conal's, ná mar a deir muidinne sa bhaile, chuir siad isteach sa mhental mé. Sin an áit a bhfuil mé go fóill, le thar scór go leith bliain. I ndiaidh mé theacht isteach anseo fuair mé an drochscéala gur chuir mo bhean Peggy, gur chuir sí lámh ina bás féin i mBaile Átha Cliath. Agus drochscéal eile go gairid ina dhiaidh sin, go dtearn mo mhac Fionn amhlaidh, gur chuir seisean lámh ina bhás féin fosta agus é ag seoltóireacht ar Chuan Bhaile Átha Cliath. Agus chuir siad amach an Druma Mór sa deireadh. 1969, dhá scór bliain rómhall. Bhí fhios agamsa i gcónaí gur leabhar mhaith a bhí sa leabhar sin. Bhain an leabhar sin duais mhór, Duais an Bhuitléaraigh, an Duais Gael-Mheiriceánach. Chuaigh mise mé féin go Baile Átha Cliath leis an duais a fháil. Fuair mé cuireadh ina dhiaidh sin le dhul ag ag éigsí agus ag féilte go Gaoth Dobhair agus go Rann na Feirste agus go áiteacha eile. Rinne stáisiún nua-bhunaithe teilifíse, Teilifís Éireann, rinne siad clár fá dtaobh domh. Fuair mé cuireadh, ba ghnách le lear mór cuairteoirí theacht isteach anseo agam. Chóirigh siad seomra speisialta anseo san ospidéal domh sa dóigh go dtiocfadh liom toiseacht ag scríobh arís. Níor scríobh mé mórán. Bhí an tobar tráite. Freagra ar chorr-litir. Ospidéal Naomh Conaill, Leitir Ceanainn, Contae Dhún na nGall, 2ú Meán Fómhair, 2ú lá de Mheán Fómhair 1981. A Shéamuis a chara. De réir mar a thuigim, ba mhaith leat a dhul i gcionn na scríbhneoireachta agus tá oideachas agat dá réir sin. Le cois sin, má tá sé de mhian agat a dhul ag scríbhneoireacht, ba cheart duit dearcadh ar an tsaol. Is iomaí rud atá le foghlaim a chuideochas leat an scríbhneoireacht a dhéanamh. Tá súil agam go n-éireoidh do ghnoithe leat. Is breá an saol saol an scríbhneora. Beir buaidh agus beannacht, mise le meas, Seosamh Mac Grianna. Agus tá, tá mo bhealach féin romham ar fad. Tá sí ag triall thart le binn an tí seo, agus ag imeacht idir chrannaibh san oíche, agus bagar an Mhárta os a cionn. Tá cnoic go deireadh an tsaoil ina diaidh, agus tá corradh cosanta na mairnéalach róithi ag greadadh an dorchadais ón nóin go béal maidne lena chlaíomh solais. Bhfuil fhios agaibh, an teach seo a bhfuil mise i mo chónaí anois ann, bhí Liam Ó Flaithearta seal ina chónaí ann, agus ba sa teach chéanna seo a chaith Pádraic Ó Conaire, Sean-Phádraic, cúpla lá agus é ar a bhealach go Baile Átha Cliath le básáil. Níorbh fheasach sin domhsa nuair a ghlac mé an teach. Níorbh fheasach domh cén dara cearn a rachaidh mé. Ach tá fhios agam go dtiocfaidh na hiontaisí chugam agus gan mé ag súil leofa. Smaointe atá i bhfad siar i m'intinn mar a bheadh néalta ag dul trasna ag bun na spéire. Ní thiocfaidh siad liom go fóill, ach tiocfaidh siad lá éigin nuair a bheas mo chuidse faoi sheol agus mé ag siúl liom ar an mhuir nach bhfacaidh súil. A chairde, tá an saol mór lán den fhilíocht ag an té dar dual a tuigbheáil. Agus ní thráfaidh an tobar go deo. Agus fhad is mise beo, agus a gúm amaideach ar an am a chuid leabharthaí, agus sibhse á léamh, beidh mise, Joe Fheilimí, Seosamh Mac Grianna, ag déanamh an bhealaigh chun an tobair sin do chlanna Gael. Tháinig an strainséir dubh fá mo choinne sa deireadh ar an aonú lá déag de mhí Mheithimh 1990, 25 bliana ó shin. Tá mo chorp sínte fá fhad scairte dúinn anseo i Reilig Anagaire. Ach m'anam agus mo chroí i measc mo mhuintire féin anseo i gCionn Dúrán na ndúchan bád. Bhuel, a chairde, sin mo chuidse don lá inniu. Tá súil agam gur éirigh liom blaiseadh beag a thabhairt daoibh do na rudaí a bhfuil suim agam féin iontu agus tá mé cinnte go mbuailfimid le chéile am inteacht arís amach anseo agus guím ádh mór oraibhse in bhur gcuid staidéir agus insa tsaol múinteoireachta atá romhaibh agus bliain úr mhaith daoibh arís. Go raibh maith agaibh.